mga taga-daraan, may mga taga-legal, ini nga tanan, gindadara namon, giniimbitar namon hira, kay una, damoy aton mga ikasi istihanon, nga diri nga ni mag-aram hiton programa hiton gobyerno. Diri mag-aram. Kung diri mag-aram, siyempre diri ira nakakatagamtam. Kung maaram man, makuri maka-access kaya ato hatakloban, ato borongan. Amo ito nga hinangyo ini nga mga agencies nga nagpapasalamat ako nga hiraliwat nagsasakripisyo, nagtsatsaga nga makahatagin serbisyo nira ha iyo. Kay kamatuoran la damo it na iliw hiton serbisyo hiton gobyerno ng mga tao. Pero siri ko pa damo liwat itiri maaram. Damo liwat itiri maaram it mga programa hitong gobyerno. Damo itiri mag-aram. Sanglit kangina, maaram ako nag-explain na hira kada usa nga mga ahensya kan ira mga programa para agod ka mo man hibaro, magka-restorya nga ngayon, may ada ngayon, so ganini nga programa. Anit natin mga taga-PAO or legal, may dataga din IBP. Kung may da problema legal, libre. Kay dana iton iba diri na kung na itong pagkaso, bisan mo may nira katungod, kay dara itong gastos. Kung pananglitan, itiyo pangontra, pobre, nakakuha na abogado, tikan hapaw, Public Attorney's Office, tika mo naman na kontra, kablas gihapon, waray ni ibarayad, may da IBP, may da nira, programaan, hiliwat itong hira. Pwede hira makabulig. So, halos matanan itong serbisyo, itong gobyerno. Pwede itong TESDA, pananglitan, Ambot, nag-explain na siguro. Itong TESDA, may nira programa. Kapitan, ma-eskwela na, tatagan pa yung allowance, hirap yung pabayaran. Para mahibaruhin na dressmaking o lalida ng mga ira mga programa para pag-graduar, pag may danira pakabuhi. Diniya probinsya, may danata na provincial DSWD. May danata programa nga madwar gani pagka-graduar waray ibarayad pag-review hiton board tatagan namon pag-review board. Kung makapasarhiya, waray niya para sa iya ta Manila, pag-apply ng trabaho, may datiwatit namon programa nga matagan hiyahin, iparasahi pag-apply ng trabaho. Ini nga tanan, itakon pag kita, damo diri maaram. Nga ngayon, asyangan ini may dakat. Gina na mo kasi pakuhan itong ahinsay gobyerno, nga mag-upay itong mga programa. Nga danay diri nakakatagam-tamit mga katawhan kay diri hira maaram. Sanglit usahin nga panuyo namon lakot ipaharani ang mga serbisyo ng gobyerno ipahibaro itong katawhan. Niyada siguro taga PCA pananglitan nagdaog na ang mga paranguma kaso dito Korte Suprema pagtaga Coco Levy. 70 billion iton. Share pala iton usa nga korporasyon, di na palit ang UCP. May waray pa ibang mga korporasyon. May na 70 billion. Yan na iton nga 70 billion. May na mga programa ipanahatag gantuhan mga parang-uma para panlukan, paraglugit. Niyan, diri ka mo mga katagamtam, hindi ka mo rehistrado ha PCA. Sa pagparehistro ka mo. Ani may nataga PCA din hiyada. May nataga PCA. So, man lawag dito na agriculture. Ani taton provincial agriculturist. Na nahatagin mga programa. Diri nga ni ka mo lapid di dahito nga
Rehistro ni rahit mga paranguma, diri ka mo matatagan. Hanami nagpinanhatag kami tag 5,000 kada mga rice farmers. Matenant man or tag-iyahin tuna. Damo na reklamo nga waray katatagi. Kaya ano, waray hira harehistro. So kinahanglan magparehistro ka mo. Aanhin na. Bilngan ni Johanita Lamisa. Yan na may programa itong DOH na itong PhilHealth na sinusuportahan it provincial government. Nga tanan it istihanon, nga tanan, mabata tigurang. Nga tanan, asin nga tanan, waray pinili, kinahanglan marehistro itong nga konsulta. Ano ini nga konsulta? Pag nag-rehistro ka mo konsulta, priority ka mo panginginan noon haritsyo nga iton nagtit hospital. Ikaduha, may daan niyo 9,000 kada usaha iyo nga balorhin kantidad nga medisina. Nga ihahatag either haritsyo or dito it hospital nga accredited hiton, DOH nga hiton, PhilHealth. So ginadamo ini nga mga programa. Kapitan, pagbayan namon din mo pa siguro magpabaldilyo ka outro ko nagpabaldilyo ka nani, magpabaldilyo ka outro nga pag-informar ha ira nga ginadamo it aton programa. Ditong gobyerno. Nganya na aset ni kami gindadara namon katimangani din makanto kami ha Pamcueves, Santa Fe, nganhin Dumrog. Amo ito so hayong tanan inotro ko ang panawagan namon kay kapitan pasinga di ka mo asa ayaw ka mo kaawod ini mga medisina libre ini ipagpakiana ayaw ka mo kaawod libre pag pakiana ka mo kung may yung mga problema ayaw ka mo kaawod. So salamat na lang at tanan hayong tanan din Kap damo ka salamat. Mana Flora, damo ka salamat. Ato na pinanagan na herain ice cream. Angkas na lang irang inuhulat tikan ha imo. Salamat. Ganda ko pa inuot ko ngayon.